Yap. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam untuk ibu dosen yang mendengarkan video ini. Perkenalkan, kami dari kelompok yang berisikan 6 orang ya. Kami akan menampilkan aplikasi yang telah dibuat bernama Animal Visualizer. Sebelumnya saya memperkenalkan diri dulu. Nama saya Ibnu Baidillah. Kemudian di sini ada teman-teman saya, ada Alim Fahri, kemudian ada Muhammad Lukman, ada Muhammad Jidan Hazami, ada Alfredo Luis, dan ada satu teman kita yang tidak bisa untuk tag video namun ikut membuat aplikasinya bernama Fajar ya. Fajar Syaputra. Nah, jadi nanti untuk presentasi aplikasinya pertama akan dari layarnya Mas Lukman. Jadi Mas Lukman akan share screen terkait dengan proses pembuatan aplikasinya di laptopnya Mas Lukman. Kemudian hasil jadi dari aplikasinya akan ditampilkan dari Mas Jimmy dan video hasil dari aplikasinya akan di-share oleh Mas Edo. Nah, mungkin silakan Mas Lukman untuk bisa share screen layarnya. Ya, selamat malam pada ibu dosen yang memperhatikan. Saya akan share screen penampakan pembuatan aplikasi yang bernama Animal Visualizer ini. Di sini kami membuat aplikasi augmented reality menggunakan bantuan aplikasi dari Unity dan kami memakai plugin pihak ketiga yang bernama Vuforia Engine. Dan untuk aset dinosaurusnya kami menggunakan animasi 3D yang disediakan oleh Unity di Unity Store. Ini adalah tampilan aplikasi kami saat proses pembuatan, yaitu yang pertama kami membuat AR kamera yang mana akan menampilkan sudut pandang dari aplikasi tersebut yang nantinya akan diinstal pada Android. Kemudian ada plugin Image Target. Pada plugin Image Target ini berisi objek animasinya, objek 3D-nya, yaitu ada 3 buah dinosaurus, dan juga untuk mendapatkan marker atau tracker dari animasi 3D tersebut, agar augmented reality-nya bisa muncul pada aplikasi pada saat rendering. Setelah itu, kami akan menggunakan build ini agar aplikasi ini menjadi aplikasi Android yang bisa diinstal di HP Android. Selanjutnya akan dijelaskan oleh Jidan untuk tampilan pada aplikasi Android-nya. Silakan kami kembalikan kepada moderator. Ya, oke, terima kasih Mas Lukman. Mungkin selanjutnya Mas Jidan Hazami atau Mas Jimmy bisa menampilkan dari handphonenya ya untuk Ya, aplikasinya. Silakan Mas baik, Jimmy. Bu, saya akan menampilkan bagaimana cara aplikasi melakukan pengoperasiannya. Sebelumnya saya akan share screen dulu.
Baik, Bu, berikut adalah tampilan dari aplikasi yang telah kita buat. Ini nggak bisa dipegang ya, Bu. Nyetrum dia. Ya, baik, mungkin segitu saja. Eh, Sebagai tambahan, saya akan coba memunculkan tampilan aplikasinya pada saat sebelum di build ke dalam aplikasi Android. Saya akan matikan kamera terlebih dahulu. Saya akan menggunakan fitur play pada aplikasi Unity. Ya, sepertinya yang muncul hanya suaranya aja ya. Ya, Kalau seharusnya dari ada suaranya, cuma ini terlalu gelap mungkin jadi tidak bisa muncul animasinya. Seharusnya muncul animasi seperti pada yang didemokan oleh Mas Jidan tadi. ya, mungkin ini melengkapi yang tadi kan kalau dari handphonenya Mas Jimmy itu kan ada gambarnya, ada animasinya. Kalau ini suaranya kurang lebih seperti itu gitu ya, Mas Lukman ya. Nah, kemudian ya Mas Lukman ada lagi nggak yang mau disampaikan? Halo? Masih di mute nih, Mas Lukman. Cukup. Oke, mungkin untuk lebih detailnya dari tampilan videonya bisa disampaikan sama Mas Edo kali ya untuk share screen-nya, Mas. Baik, terima kasih moderator. Saya izin share screen untuk menampilkan video dari aplikasi yang kita buat. Ma, jangan berisik, Ma. Ya, diem, Dek. Terima kasih input video dan suara dari aplikasi yang Oke, ya. Terima kasih, Mas Edo. Jadi, untuk syarat memainkan aplikasinya itu harus di permukaan yang datar dan cahayanya terang ya, supaya bisa muncul animasinya ya. Dari Mas Fahri mungkin ada tambahan? Cukup. Cukup ya, teman-teman yang lain untuk presentasinya ada yang mau ditambahin lagi nggak kira-kira? Untuk Ibu, kalau misalnya download belum tersedia di Play Store atau App Store karena biaya pendaftaran yang mahal. Jadi kalau mau aplikasinya bisa minta ke kita. Oke ya, jadi APK-nya ya dari kita ya, nanti kita kirimin ya. Oke, mungkin itu saja
yang bisa kami tampilkan terkait dengan tugas akhir dari mata kuliah Ibu. Mudah-mudahan kami berharap tugas ini bisa diterima dan mendapatkan nilai yang baik ya, karena itu akan sangat membantu kami dalam perkuliahan ini. Akhir kata dari saya, terima kasih untuk Ibu dosen yang telah mendengarkan dan melihat video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga selalu diberikan kesehatan dan keselamatan. Terima kasih. Ya, terima kasih Bu. Terima kasih, Bu. Oke, bentar guys, gue stop ininya dulu.